Kati neh nama nama lagu cek ke viral meh ika lagu senyum senyum nya. Ti enda tajuh lagu nya ika ba tiktok nya. Lagu tiktok ku pun ingat lalat bah uhh uji dek search ba youtube lah tiktok songs giga dek. Amat lah neh. Oi tai ke tadi. Akai. Nama enda tegiga ku ba YouTube meh nya neh. Parai enti peda iya tu lagi. Nama tegiga ku meh nya neh. Tekan ke enda. Ka nekan ke enda tu. Tekan je lah. Wah, lu pikir tiada orang nampak punya lu mau sapu itu sampah masuk dalam bawah? Manya cantik lu pikir itu sampah pandai hilang sendiri kah? Manya cantik wo. Wah, lu pikir orang sudah tidur ini malam-malam lu mau datang sini mau ngulam ini milo? Bos, ngulam itu iban. Boleh. Makan makan. Oh makan ah. Wah, lu pikir lu malam-malam mau datang sini mau makan ini milo? Manya cantik wo. Wah, lu manya syahadu wo pergi itu cium lu punya piku. Jackie Chan pernah bercakap, Maat. Pronouncing Malay Food Names Part 2. Up first, we have ketaput. Uh, excuse me, sir. What, sir? Uh, what do you want? Can I have a catapult? Kak nama? Catapult. Kak kaput? Wih. Lain lah tapi tak cek tau. Nu tak ya. Nak nemu kita tak tak kaput-kaput ke mana aku. Nalai nak tapi tak cek tak pahai kita dah ya. Sir, what do you want, sir? Catapult, uh, the green one. Uh, Malay people always eat it during our Hari Raya. You know that one? Oh, that one. Uh, we we here no cooking that thing. We don't have don't have katapult here. But if you want, we have uh, kak kena bukut. We have. You want? Really? Well, I guess I would love to try. Aku udah malam kare. Pedih pedih tinduk. Pukul dua, pukul tiga pia ka tinduk. Tengah nyadi ikun ta jai kare. Tanya lalu lalu mandi aku dah nya. Pukul tiga pagi pia bisi aku nemu mandi. Baik keluangan. Mai bilik ditu bisi ikun. Ka nyadi ku ta jai. Pukul malam hari, pukul dua pia. Bisi ku tinduk. Bai keluang ah. Buka kipas ngan nyadi, buka kipas ngan nyadi. Apu ku. Bai bai keluang at ari tu. Enda ulih keluang at. Jam pukul tiga pagi pia, bisi ku mandi. Mau mandi pagi pia, bai keluang at. Hei, nya mah aku lalu buka ku iku ngan nyadi ga, buka ku iku ngan nyadi ga. Puh pama tu aku, bai kalau angat ke nya ke tengah nyadi tinduk bai. Mayuh orang ngumbai ku beli, mayuh orang ngumbai ku gila, mayuh orang ngumbai ku dadak, macam-macam utai sebut agi aku. Tapi siti utai yang ku pechaya. Iya nya apa pun yang kitai ka, kitai tetap akan dapat. And aku percaya aku enggau nuan nadai beza. Kitai sama bisi visi, kitai sama bisi misi dalam idup. Nyadi kitai perlu meda nama utai perlu nuan dalam idup nuan. Tau terus percaya ga diri nuan, anang ngira nama ti disebut orang, tetap kitai percaya kitai ulih berjaya suatu hari lagi. Nuan ulih berjaya, aku pun ulih berjaya. Nuan ulih berjaya, aku pun ulih berjaya. Tau sama-sama kitai berjaya. Ngambi sida haters semua nyin meda kitai, kitai berjaya. Nyadi sehari tu ku nadai pengawa. Aku pansut keluar engka ngambi angin duduk kediri. Ini aku meda selipar aku. Eh, nama hal selipar aku tebalik neh. Dah nya aku lalu bulih siti idea. Aku pun lalu call kaban ku. Kaban ku pun datai ke rumah ku kia. And then iya datai, nya iya nanya nama hal ninga aku. Ku madah, deh ngadu selipar aku nya. Udah nya, dah nya deh ku iya. Nya aja meh ku aku. Udah nya, iya pun enggai kena kediri. Iya pun lalu call siku agi kawan ku ngasuh datai. Indai kaban ku nya pun datai. Iya pun datai enggau mua ti ceria laban ke enggau lipek ko jaku. Tapi udah nya, bila iya datai kia, iya pun nanya, Nama ha? Uji deh ngadu ke telu ko kaban ku. Udah nya adu iya meh. Nya tanya iya baru, Udah nya deh, ku iya. Nadai, nya aja ke kami duai dah nya. Aa nya lawa kami lemai tu indai bo lawa aaa manok daging lawa kami. Enda makai kita dia haa makai kita oi. Tu adalah beberapa pick up line yang dikena orang zaman suba. Masuk ke zaman suba tu orang ke ada 1996 sampai taun 2000 nemu pick up line tu. Yang pertama, hai ulih bekelala ke nambah friend list ku. Dek ka nambah friend list ka ke dek ka nambah mangsa kuntik dek. Dah lah nama Screamo Kids 97 bisi ati ku nguntik orang. Nombor dua, eh sorry salah chat. Uh, by the way, alang-alang dah chat dek tu ulih bekelala ka. Padah ja lah dek ka chat. Nadai chat nya nemu ngesen diri empu. Nombor tiga, yang tu paling legend, yang paling selalu dikena orang. Eh, pangan dek nganu ka enti ku chat enggau dek. Aku nemu nya skill deka nanya iya bisi pangan ke enda. Enti iya nyaut, oh, enda pangan ku nganu. Iya ok ja. Mesti ida lalu sedih ninga lagu sinu masterpiece walaupun nya nadai kaitan enggau idup deh. Dah nya enti iya madah, oh, nadai ku bisi pangan. Ha, halulah bulan lepan lalu meda in relationship ba Facebook. Ari, Mitra. Nama ku madah? Oh, soalan tu. Tu. Soalan kami lagi sekolah menengah suba tu. Eh, paling senang apa soalan tu sebenarnya. Jadi dia faham begini di cara kau ngiga. Nai, ni nama deh deh nemu deh. Masalah ya, cikgu ku ngajar sampai Y aja. Sehari tu aku ka ngajar kita baka ni chara ngangkat kutak enggau chara ti betul. Ngelama tu chara kita salah. Nama hal salah? Kitu ke madah. Chara pertama selalu digaga orang nya chara ngangkat baka tu. Chara ngangkat baka tu salah nama hal salah? Enda ulih ngangkat baka tu laban ngemedihka belakang ditu. Nya chara kedua orang selalu ngangkat nya baka tu. Ha, baka tu pun salah. Nama hal salah? Medihka bau deh. Nya ketiga orang selalu engkah ba atas pala. Baka tu. Baka nya pun salah kan medihka pala deh. Nyadi aku ka ngajar kita baka ni chara ngangkat kutak enggau chara ti betul. Yang pertama, pastikan tangan kita dua-dua tu gaga kita baka tu, okey, lak ke enda cramp ku orang madah. Dua-dua tu dah nya pilih ni tangan yang kuat. Siti tu ataupun tu. Tangan yang selalu kena deh lah. Tangan tu ku. So aku ngena tu. Yang pertama, pastikan diluruskan tangan di ke baruh. Pastikan tangan dia lurus. Enda nya, luruskan angkat baka tu. Kangau orang. Hei! Angkat! Eh, malas man. Engkau nya. Boleh ke? Nama meh, empa dek. Ambil kena roti tu neh. Ambil jalah. Nama? Ambi iya pia aja roti aku. Iya enda nemu ka renti roti nya pedih digiga. Temu iya ke makai tu pia. Suka ati iya aja ngambi roti aku. Enti iya ka, meli lah. Eh jap. Iya pun bisi makai kuih ke suba.